Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita akan membuat tutorial bagaimana caranya menggunakan WhatsApp dengan mode pesawat terbang tanpa harus menggunakan data seluler. Oke, yang pertama kita harus membuka pengaturan dulu, guys. Setelah membuka pengaturan, kita buka Bluetooth, kemudian kita nyalakan Bluetoothnya. Oke, kita tunggu sebentar. Oke, udah nyala, kemudian kita matikan lagi Bluetoothnya, terus kita nyalakan juga hotspot pribadi. Kita nyalakan hotspotnya. Setelah nyala, kita tunggu bentar ya, matikan lagi. Oke, sudah. Terus jangan lupa kita matikan data seluler juga, matikan data selulernya, baru kita kembali ke menu. Nah, setelah itu kita buka WhatsApp menggunakan mode pesawat terbang. Kita nyalakan mode pesawatnya, kita nyalakan, klik OK. Setelah nyalakan mode pesawat terbang, baru kita buka aplikasi WhatsAppnya bagi yang sudah mendownload WhatsApp. Oke, kita klik WhatsAppnya. Oke, kita buka. Oke, nah ini dia cara membuka WhatsApp menggunakan mode pesawat. Nah, bagaimana sih caranya untuk membalasnya? Gini, kita klik orangnya, kemudian kita ketik lagi error, kemudian kita kirim. Nah, kalau misalkan ada tandanya jam kayak gini, berarti Anda tandanya sudah berhasil menggunakan WhatsApp tanpa menggunakan data seluler ya, data seluler, dan kita menggunakan mode pesawat terbang. Ini tandanya Anda sudah berhasil. Kalau yang ini ada tanda jamnya. Oke, terima kasih.